Chapitre 3 Coquetterie. C'est en vain qu'on voudrait détruire l'amour dans un cœur où la nature en a déposé le germe, où elle l'a fait entrer comme une partie intime de son essence. L'être dominé par cette passion violente sera sans cesse en proie à de nouveaux désirs. 1000 beautés peut-être deviendront ses victimes jusqu'au moment inévitable où l'une d'elles le fera gémir lui-même dans les fers. Tel était Caïs. Privé de tout empire sur lui-même, bientôt il ne devrait plus être généralement connu que sous le nom de Majnoun, l'insensé. Avant d'avoir été subjugué par les charmes de Leïla, un penchant invincible l'entraînait vers toutes les belles. Il possédait une chamelle légère comme le vent, avec laquelle il parcourait tous les pays des environs. Sans cesse étrangère aux douceurs du repos, elle franchissait les montagnes avec autant de facilité que les plaines. Dans les vallons, c'était un torrent, sur les montagnes, un tourbillon. Chaque jour, porté par elle, il traversait 1000 pays, visitait chaque tribu et cherchait à connaître les jeunes beautés qu'elle renfermait. Un jour que, selon sa coutume, il passait près d'une tribu et promenait de tous côtés ses regards, il aperçut dans l'éloignement une tente ornée des mains de l'amour, sous laquelle un cercle de jeunes filles, comme autant d'étoiles étincelantes, entourait une ligne éclatante de beauté. Il s'avança vers elles et les salua, en leur demandant le nom et la naissance de cette fille charmante. Il apprit qu'elle se nommait Karimeh et qu'elle était d'une origine illustre. Il fit aussitôt ployer les genoux à sa femelle, descendit et s'avança vers Karimeh, en montrant dans toutes ses manières la politesse la plus recherchée. Les regards furtifs qu'elle lui jetait firent passer le trouble dans son âme. À son sourire plein de charme, l'œil languissant de Caïs répondait par l'expression du désir. Un langage enchanteur découla de sa bouche frémissante, et du rubis humide de ses lèvres s'échappèrent les perles les plus précieuses. Elle lui répondit par des paroles plus séduisantes encore, et de la coupe parfumée de sa bouche délicate, elle lui versa un breuvage enivrant. Caïs, avant de l'avoir savouré, était déjà hors de lui, et quelques traits de cette coupe voluptueuse suffirent pour leur ravir à tous deux la raison. Ils étaient encore plongés dans cette délicieuse extase lorsqu'on vit venir de loin un jeune homme semblable à un pré élégant du jardin de la nature. La pourpre la plus rare composait son riche vêtement. Une chamelle rapide lui servait de monture, et l'amour brillait dans ses yeux. Aussitôt, un mouvement confus s'excite dans l'assemblée. Un cri de joie part de tous les cœurs. Toutes se lèvent pour aller à sa rencontre et le félicitent comme le bienvenu. Au pas précipité de leurs pieds délicats, le bruit de leur calcal imitait le son argentin de la cymbale retentissante. Caïs, à la vue des caresses qu'elle prodiguait à ce nouveau venu, se leva avec indignation, s'éloigna de ses coquettes perfides et saisit à la hâte la bride de sa chamelle. Lorsqu'elles s'aperçurent de son départ précipité, « Cruel Caïs !» s'écrièrent-elles au volant sur ses traces. « Ne t'éloigne pas aussi promptement de nous. Calme ce mouvement d'une injuste colère. Comment pourrions-nous supporter ton absence? Reviens, que nous puissions à loisir nous repaître de tes charmes. Par quelle injustice voudrais-tu t'arracher ainsi à notre amour? » Mais quelque peine qu'elle prit à le suivre, quelque séduisante que fût leur prière, Caïs, indigné, fut inflexible, et s'abandonnant à sa chamelle, il s'éloigna avec rapidité en murmurant ces vers. « Éloigne-toi sans regret, ô mon cœur, d'une maîtresse inconstante. Retire-toi dans l'angle de la séparation. Le parfum de la fidélité pourrait-il s'exhaler de celle qui, comme le doux rhum, a deux faces trompeuses?
Et quelle confiance pourrais-je avoir dans ces femmes légères qui, à l'instant même où elles viennent de me donner des marques de l'amour le plus tendre, m'abandonnent pour le premier étranger. Et dans l'excès de leur nouveau délire, le captive au bruit voluptueux de leur calcal séducteur. À Dieu ne plaise que si j'étais jamais changée en poussière, les vents finissent voler un seul grain sur cette terre ingrate, ou que si j'étais transformée en rosée, une seule goutte en tomba sur ce sol de la perfidie.